kõigil sõnad meeles või? Ei lase endas kunagi üle sõita, sest see on meie mäng. Ma peas seda pilti veel selgelt näen Rahvas massidesse kogunes keldri mäel Muutis kõike mu elusse helge päev Ei hakkanud sõrmedes pihta, võttis terve käe Näen noor musta mäe toonis Kell on 6.30 hommikul, on 28. aprill Meie Joosepiga oleme esimesed õnnelikud, kes on siin Hardcore Jimmys Me oleme siin sellepärast, et miks me siin Filmida meie esimene tseen junioritega Ja meil on umbes 50-60 kaadrit ja 3 tundi selleks aega, nii et see saab olema leebetööte sintetsiid. Vana ikaras edasi ja mu hing on sedasi, kus su küljes ja elani ja sa kindlat jääd kedagi, kes hingab ja elab. Mängu kires kireni, pinges lõpu vileni. Teeme praegu GoPro võtteid, poisid teevad seal suure kaameraga võtteid. Tuleb sõike mitmekülgne, et vahepeal filmime ka see huvitava kaameraga. Kassettkaameraga. Siin ongi täna ongi 3 kaamerat, siis loodame, et montaažis monteerija hulluks üle ja saab hakkama. Saavad meid need hetked, sokkude kolmesed ja torbeku viske petted, pamba blokid, taltsi pukid. Ja nii, lõuna on käes, päev 1, oleme jõudnud siis tööstuse tänavale, kus on meie lokatsioon number 2, milleks on siis noore poisi kodu. Ja siis me üritame tekitada sellist aasta 1990 vibe. See mäng, see kirg, see võlu, see möll ja melu, tribüünilt voolav õlu. Kaotus pisarad ja võidu püüded, fännisektorid platsile kostuvad hüüded. Nii, tööstuse tänaval on meil kõik tehtud. Ja nüüd me liigume edasi hoopis Mustamäele, Kristiinesse, Siilisse, välikossu platsile, nii et läheme seal. See on nüüd meie esimene koht, kus me filmime tänava korvpalli kuitkudega. Keera korra kaamera sinna poole, minu arvates need mehed näevad nii autentsed välja. See on kõige ehedam tänava korvpalli plats, mis me Tallinnas leidsime ja see lihtsalt toimib. No nii, oleme nüüd siis siin Kristiine linnas Lilleküla rongipeatuse all tunnelis, mida me siin teeme, paigaldame turvakaameraid, aga mitte ainult tegelikult, näha on siis kaamera juba rolli peal. Me teeme siin atmosfääri kaadreid, mis pärast lähevad videosse siis, kuidas noored liiguvad mõõda linnas, korvpallid on käes, platsile mängima. Ja basically that's it. Ja siit edasi lendame siis juba Lasnamäele, veel mõned atmosfääri kaadrid ja siis tuleb grande finaale Kalevi spordihallis, kus on juba Kenka, üle 100 inimese fännid ja tuleb midagi väga ägedat. Ei, mis siin kõik toimuma hakkab. Meil on siin väga palju rahvast, meil on siin korvpallilegendid, meile tuleb siia Kenka isiklikult. See on kogu meie video kõige suurem set, kus on kõige rohkem effortit läheb sisse. Me hakkame mängima siin legendaarses Kalevi korvpalli hallis korvpalli ja teeme legendidega portreekaadreid. Saal on juba tossu täis lastud, valgused on üleval, kohe läheb actioniks. No nii, kell on juba 11:30. On aeg suunduda lennujaama, peaks maanduma Kenka. Vanad legendid, Markus Metstak, Kert Kullamäe, Martti Müürsepp, isegi Pamba Fool on üles võetud. Et nüüd on siis nii-öelda Kenka lava kord. Eesti parimad tantsutüdrukud, ma olen 37. keskkoolis ja on day 2 Kenka videoshoot, inimesed, kes siin on 24 tundi üleval, on saanud tund aega vahepeal magada, et siis uuesti
20-tunnine päev otsa näha ja ega me ei ole siis nüüd andnud, et siis tõsine tööles hakkab. Te ei kujuta ette, mis trikke need poisid ja tüdrukud siin teevad, et see füüsiline vorm on lihtsalt. See on toores, see on toores. Väga nii veeretse, mis tüdrukud siin ka ei kogu. Ei ole ka see spordi alas, minu arvusel. Kuna Aleksil on väga maitsvad kohvi, siis setilt küsiti 16 kohvi. Nii et oma vanemaga kohvi täis. Kuuled Tiit, täitsa lõppkõredi! Ma siin võtsin ühe kurvi niimoodi, et ümber läks vaat. Praegu hakkan lappama seda puhastanud, sest Skoda on täiega ujub kuradi tagasi. Päriselt või? No jaa, no. Ma helistaks lambist sulle siukse asjaga. Sellised naljad mehed reis. Lamba liigub. Oma läks. Nüüd me oleme kaks päeva shootinud. Kõik on täiesti huumilises unevõlas, aga teistpidi õnnelikud. Mul on tunne, et me oleme päris ägedat materjali saanud. Seda materjali, mida läbi vaadata, on päris, päris ürgat hulk, aga ma tean, et seal on ka päris ägedat asju. Järgmise korrani. Läbi, närvida, läbi. Viimased 15 minutit päikse loojangut.